Marriott, mae Probl o'i blaen o. Robles, chydig o le fan hyn. Ben Mar di'r amddiffynwr. Marriott, Redmond, Bas at Leo Smith. Dyma Danny Davies, Davies ar ergyd, fymryn heibio'r postyn, a mi oedd Ryan Probl wel o fewn modfeddi gysylltu ar bêl yn y fan yna. Marriott, Ryan Probl, dau yn erbyn un, Redmond, y bêl yn sgwar at McManus, Declan McManus, mi gymodd i wiriad allan am gic gornel. Cyfle eiraid i'r blaenwr. Ond dyma John Routledge, Leo Smith yn cynnig i hun fel ac yma Louis Robles yn ôl at Marriott. Drychwch y lle fan hyn gan Routledge, arbediad! Arbediad gwirthiol gan John Rushton. Mi oedd hwnna yn mynd i dôr rwyd. Chwip o ergyd. Ryan Probl. Ar gic gornel, Astles i fewn amdani, nath i ddim dros y llinell, mae dal y rydd, a rwsyd neu gilydd, mae'n cael ei chlirio allan at Leo Smith at yr ochr bella, cyfle i McManus ar ergyd yn ôl a draws wyneb y gol, mae dal yna i Danny Davies, ac Astles sydd i fewn yna, ac o'r diwedd Connor Harwood yn ei chlirio hi. Yma John Routledge, a Ryan Probl, di gweld yr hediad gan Danny Davies y tu hwnt i Sam a Danny Davies yn taro'r postyn, a mae unwaith eto i Davies. Ar gic gol, mae cyflymder Danny Davies i lawr yr ochr dde yn ddreinen yn ystlys y Flint. 2 funud a hanner o'r hanner cynta yn weddill Marriott yn ôl at Ryan Probl ar bêl yng nghefn y rwyd, a Ryan Astles, y cawr mawr o'r cefn. Mi oedd hi'n dod, y pwysa yn gynyddol gan y Seintia, ac o'r diwedd yn talu ar ei ganfed. Gwaith da gan Ryan Probl, a Ryan Astles yn manteisio. Routledge, Redmond, yn ôl at Routledge. Dyma Smith. Routledge, just y cyffyrddiad bach i fynd â fo hibio 1-2 o chwaraewyr ar creisiad. McManus yn taro'r postyn. O'r Seintia mor agos at ddyblu mantais ac yna Redmond ar ergyd. Declan McManus. Mor anlwcus. Robles, cyffyrddiad hyfryd at Leo Smith. Probl, dyma Robles at y postyn. Mi yn wthiad siawns yn y fan yna. Mae dal yna i Probl, y chwarae'n parhau, ond o'na wthiad sicr ar Declan McManus yn y fan yna. Mike Wild, mae Alex Jones ar ras. Allo ganfod Jack Kenny Wild yn cael ei lorio gan Leo Smith. Mae yna Gerdyn Melyn yn fan hyn i Leo Smith. Smith, ben efo Ross Weaver, mae Leo Smith wedi gweld Gerdyn Melyn eisoes. Ail Gerdyn Melyn i Leo Smith am y drosedd ar Ross Weaver. A mae'r Seintia yn mynd i chwarae weddill y gêm efo 10-1. Hart ar gic rydd, y peniad yn efo'r postyn! O'r Flint mor agos at unioni'r sgôr. Dihangfa i'r Seintia newydd, a gafodd Harrison gyffyrddiad ar hwnna. Probl, mentro bell, o mi gyfodd i wiriad. Dyna chi arbediad rhagorol unwaith eto gan Jonathan Rushton. Weaver. Dyma Ben Nash. Fythan at Jake Phillips. Na chi bas hyfryd at Alex Jones o arbediad campus. Mae dal yna i Alex Jones. Mae angen y cymorth. Allan am gic gornel. Wel, am arbediad gan Paul Harrison. Chwarter awr o'r gêm yn weddill. Ben Mar
Sam Hart sydd dros y gig rydd. Mae'r y capten at yr ochr bella! A ddonau gefn rhywun dros y llinell na ddo wir Ben Nash. Wel, y cyffyrddiad lleia gan y golwr, ond Ben Nash, oedd o'n meddwl bod wedi sgorio. Y Seintiau'n delio gyffyrddus efo yna Jordan Williams. Jordan Williams i'w selio hir ar bediad yn un da unwaith eto gan Rushton. A mi oedd Jordan Williams yn dipyn cyflymach na Kai Edwards ar bediad da. Sam Hart, Mar yn ei chodi at yr ochr bella. Oedd yna gic o'r Sfotin yn y fan yna. Dyna maen nhw'n hawlio am drosedd ar Mike Wild. Phillips yn ei chymryd sy'n sydyn at Mar. Pawb yn ôl i'r Seintiau. Mar yn ei chodi hi ar ochr bella'r peniad allan gan Hudson. Mae yna i'r tîm cartra. Ac yn sgorio mae Kai Edwards. Yn sgorio yn erbyn i gyn clwb. Da ni di chwarae munud dros y 90. A mae'n gyfartal a drychwch ar y dathlu.